أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي تجلى للقلوب واحتجب عن الأبصار لرؤية بالعزة، واقتدر على الأشياء بالقدرة، فلا أبصار تثبت لرؤيته، وليس له حد في مكان، ولا غاية في زمان، لم يزل ولا يزال ولن يزال كذلك أبدا. هو الإله الحي القيوم الدائم القادر الحليم الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، فردا صمدا حيا قيوما لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. عباد الله، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله الذي قائل، الحمد لله القائل: المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا وافعلوا الخير، واعلموا أن أهم الأسس التربية التي تربى عليها النبي صلى الله عليه وآله أبناءه وأمر بتربية أبناء أمته عليها، منها العقيدة. يجب أن تستقر العقيدة في القلوب أبناء منذ صغرهم. يقول الله سبحانه وتعالى مخبرا عن لقمان الحكيم عن ابنه، إذ قال لقمان لابنه وهو يعظه: يا بني لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم. صدق الله العلي العظيم. Musiɓɓe julɓe, on accay hakke. Haray khutba men on ɗoo, insha Allah, no yiilandira e toɓɓe tati. Toɓɓere aranere nden ko fii finde. Toɓɓere ɗimmere nden ko fii huuwugol ko moƴƴi. Toɓɓere tammere nden ko fii needi. Ɗii ɗoo tati non no wa'i wa nafotooɗo on e ko nafetee kon, maa masonjo on e ko o mahirta kon. Ko ganndal ngal woni neene fof. Ko ɗum waɗi, si selli e Nulaaɗo ɓe maaki, wondema ɗaɓɓugol ganndal ngal, maa ganndal ngal no ɓuri julde nden. Ganndal ngal no ɓuri korka ka. Ganndal ngal no ɓuri hajju ngun. Ganndal ngal no ɓuri kala ko wi'etee moƴƴere kon, bal ko kanngal wi'etee moƴƴere. Ko ɗum waɗi ko moƴƴi kon fop ko Alla. Kanko woni moƴƴo. Ka ka makko moƴƴere iwri, ka ka makko moƴƴere luttotoo. Neɗɗo on, o wonii neɗɗo woo tuma o anndi Alla. Ko honɗum waɗi si Allaahu on daalirani en: "Wa ma khalaqtul insa wal jinna illa liya'buduni"? E innde Alla, o hatonjinaa e dewal men. Ko reweten nafataa mo. Ko yeddeten mo lorrataa mo. Ko fii honɗun o tagirani en yen rewu? O wowlaali, kono no wowli hoore mum. Si en ndaarii ka Qur'aan, en annday ko fii honɗun. Alla ko moƴƴo. O tagi en fii en wonu yimɓe moƴƴuɓe. Ko aaden moƴƴo naatata aljanna. Mo moƴƴaa naatataa aljanna. Annabaaɓe ɓen fow, ko honɗun ɓe yelotoo? Ko yo Alla waɗu ɓe yimɓe moƴƴuɓe. Min ibadihi as-salihin. Si Alla mantay goɗɗo, innahu min ibadina as-salihin. Ayi. Ko wonugol moƴƴo. Yaani neɗɗo on o tagaama ko mummunte. Ko yo sorto e mummunteyaagal ngal o wona neɗɗo. So o wonii neɗɗo, o wonii wuurɗo pooma. Jooni non, ɓay Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa himo anndi a waawataa hewtude kamaalul insaani si wonaa e dewal ngal, ko dewal ngal naɓay maa ton. Si a waɗaali dewal ngal, a hewtataa. Ko ɗun waɗi so o inni awa ko ɗon, ko fii ɗun mi tagire non, parce que ko fii a wonu moƴƴo. A wontaa moƴƴo e ɓaawo dewal. Kono si on tigi anndaa, hay wonduɗaa e ko nafay maa kon nafataa ma. En adday misal. Ko honɗun majjere waɗata? Nulaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hiɓe seeni ka buruure, ka fulasooru. Ɓe yaltay waɗugol fii tadabbur, wa ta'aqqul, wa tafakkur, baynahu wa bayna Allah. Ɓe yaltirayno ni, ɓe jinda kamɓe tun, ɓe wonataa e goɗɗo. Fewndo ɗon, ɓe yiɗaa wondude e goɗɗo. Ɓe miijitoo. Ɓe seenori non haa ɓe yahi, ɓe tawi aaden fulasoojo. Ɓe inna mo Aaraabi. Himo mari jardin mum. Himo mari dammi. Himo mari ngelooba. Nulaaɗo hewti ɗon, o werni Nulaaɗo. Wernande aaden fulasoo ko annduɗen kon. Aaden fulasoo ko aaden moƴƴo. Yimɓe fulasoo ɓen ko yimɓe moƴƴuɓe. Seedee mu'un, ko honto lamɓe ɓen iwata? Ka fulasoo. Honto taalibaaɓe ɓen iwata? Ka fulasoo. Honto riisarɓe ɓen iwata? Ka fulasoo. Parce que ko waɗooɓe ko moƴƴi. Mo wattaa ka moƴƴi heɓataa ɗi. Heɓataa heɓoowo ɗi. On tuma ɓe hewti ka o, o ɓannani ɓe ko o mari kon. O ɓannani ɓe ɓiraaɗan, ɓe nafi. O ɓanni tamaro ko o jogii kon, ɓe nafi. O ɓanni ko o jogii kon, ɓe nafi haa ɓe maaki yoni, ɓe du'anii mo. Ɓe maaki, ñande taa miijitoyɗaa, tawɗaa a tampii, hiɗa maapori goɗɗum woo, aru lanndoɗaa lan ko faalaɗaa woo. Subhaanallah. Moƴƴere makko nden, Alla udditanii mo dambugal, naa mo kala udditanteengal. Nulaaɗo maaki, a lanndo lan ko faalaɗaa woo, naa mo kala. Oo, ɓe maaka ta lanndo lan ko faalaɗaa woo. Dambugal udditanii mo, ka o heɓata moƴƴere nde hatta. O waɗii ɗoo huunde, nde ɗoo nde udditanii mo dambugal ko hatta. O wonoyi ngelooba maayo. Piiji ɗin fow lanniri mo. O sattira, o jindi, o jindi tun, annditide ene Nulaaɗo seenino ɗoo. Ɓe maakani mo wondema tuma heɓuɗaa satteende, faalaɗaa argol, miijitiɗaa o ar ka an, mi waɗante moƴƴere. Haray kala ko lanndiɗaa mi, mi waɗante. O inni awa. O immoyi, o ari. O tawi Nulaaɗo. Ɓay o hewtii sahaabaaɓe makko, ko honɗun faalaɗaa? Anndi aaden fulawaa si hewtii ka saare, himo watti conci fulawaaɗi, o anndi garahan o jaɓɓorte. O inni ko Nulaaɗo mi faalaa. Ɓe maaki ko honɗun faalaɗaa? O inni e yeetee Nulaaɗo, ko mo ɓe rewnoo ka mun on ka buruure. Ɓe maaki, si o heɓii tampere yo ar, ko on ari. Sahaabaaɓe ɓen, o tuma maaki, wi'ee mo yo naatu, déjà kamɓe ɓe anndi. Wi'ee mo yo naatu.